Bapa nande turang senina, salam sehat sara mejuah-juah man banta. Ope kita radu ras nengkehken Kata Dibata, mari ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, bujur kataken kami man bandu, i bas paksa enda ate kami ras-ras nengkehken KataNdu Tuhan, sampati kami, maka ngasup kami ngantusi KataNdu jenari banci pakeken kami KataNdu e i bas kegeluhen kami tep-tep wari. I bas Yesus Kristus Tuhan kami ertoto kami ngataken bujur man Tuhan. Bapa nande turang senina, Kata Dibata si jadi renungen PJJ-nta, tanggal 27 Februari seh 5 Maret 2022, ibuat i bas Perbahanen Rasul 11 ayat 19 seh 26 bagenda firman Tuhan. Perpulungen i Antiokia. Kalak si enggo tek man Jesus merap erkiteken peniksaan si jadi kenca Stepanus ibunuh. Piga-piga kalak seh ku Penike, Kiperus ras Antiokia. I je iberitakenna berita kerna Jesus man kalak Jahudi saja. Tapi piga-piga kalak si seh ku Antiokia e, e me kalak Kiperus ras kalak Kireni, meritaken Berita Si Mehuli kerna Tuhan Yesus man si labo kalak Jahudi pe. Tuhan nampati kalak e i bas dahinna, maka nterem kal kalak tek dingen ngendesken dirina man Tuhan. Perpulungen si Jerusalem megi berita kerna kai si enggo jadi i Antiokia, maka suruhna Barnabas ku jah. Kenca seh Barnabas i Antiokia, meriah kal ukurna ngidah lias ate Dibata si enggo seh man kalak e. Iajukna perpulungen e gelah tetap erkiniteken man Tuhan. Perbahan merandal kal Barnabas bage pe ia dem alu Kesah Si Badia dingen teguh kinitekenna, maka nterem kalak tek man Tuhan. Jenari berkat Barnabas ku Tarsus ndarami Saul, kenca jumpa radu ia ku Antiokia. 1 tahun dekahna ia ras perpulungen e, janah i bas 1 tahun e nterem kalak iajarina. I Antiokia me tangtangna ajar-ajar e igelari Kristen. Terjeng je ngenca pengogenta. Alu tema tek dingen ngendesken diri man Tuhan, gereja yang ideal. Bapa nande turang senina, si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, ogenta sendah lit hubungenna ras titik awal penyebaran Berita Si Meriah ku bangsa-bangsa si deban. Ibenaken alu kematen Stepanus, martir si pemena kalak tek. Stepanus e me salah sada i bas pitu kalak si pilih perpulungen guna nampati dahin-dahin rasul-rasul. Stepanus kalak si dem kiniteken dingen Kesah Si Badia, dem lias ate ras kuasa i bas Dibata nari, guna erban tanda-tanda sengget si mbelin i tengah-tengah jelma si nterem. Pelayanen Stepanus si luar biasa e erbanca nterem kalak tek man Yesus Kristus. Tapi i bas dampar si deban erbanca melala kalak si eragama Jahudi pe ercian ate. Erkiteken si e nge Stepanus itangkap ras ibunuh. Kenca kematen Stepanus, kalak si tek ngenanami erbage kiniseran ras peniksaan i wilayah Israel. Kiniseran ras peniksaan si luar biasa paksa si e erbanca nterem kalak si tek ndarat i wilayah Israel nari guna ngungsi ku Penike, Kiperus ras Antiokia. Amin bage gia banci kataken, maka bagi kuan-kuan si ngatakenca, makin ibabat, makin merambat. Aminna pe melala perbeben, labo erbahanca kalak si tek enda ngadi guna meritaken Kata Dibata. Awalna kalak enda kerina erberita man kalak Jahudi saja. Tapi kepeken Berita Si Mehuli e pe enggo seh man bangsa-bangsa si deban, janah berkembang pesat i Antiokia. Kenca ibegi perpulungen Jerusalem kerna perkembangen perpulungen kalak si tek i Antiokia, e maka iutus me Barnabas guna ngenen perpulungen kalak si tek i Antiokia. Kenca enggo inen Barnabas uga perkembangen perpulungen kalak si tek i Antiokia, meriah kal ukurna ngidah lias ate Dibata nandangi perpulungen i Antiokia. Kerehen Barnabas i Antiokia tuhu-tuhu mpeteguhi kiniteken perpulungen Antiokia. Labo terjeng je saja, Barnabas pe melibatkan Saul si enggo bertobat ras ngaloken Yesus sebagai Tuhan ras Juru Selamat, guna radu ras kalak enda melayani i Antiokia. 1 tahun dekahna Barnabas ras Paulus melayani i Antiokia. Arah pendahin Kesah Si Badia bage pe pelayanen kalak enda duana, perpulungen kalak si tek i Antiokia berkembang luar biasa. Nterem kalak bergabung ku komunitas enda seh makana komunitas enda igelari Kristen. Bapa nande turang senina, piga-piga hal si menarik i bas perikopta enda. Si pemena lebe e me tokoh-tokohna. Paling tidak lit telu tokoh si berperan. Si pemena e me kalak si tek si la tersinget gelarna, si asalna Kiperus ras Kireni nari, si meritaken berita keselamaten man bangsa-bangsa si deban i Antiokia. Aminna pe la tersinget gelarna, tapi kalak enda nggit ipake Dibata guna jadi alatna meritaken keselamaten man kalak si la itandaina. Si peduaken e me Barnabas. Barnabas i jenda ertina anak si nggit nampati. E me gelar si ibereken rasul-rasul man Jusup, sekalak Jahudi suku Lewi nari si tubuh i pulau Kiprus, erkiteken memang ia sekalak si dermawan. Enda banci siidah i bas Perbahanen Rasul 4 ayat 36 seh 37. Mungkin erkiteken ia sekalak bayak si melumbar, e maka iutus perpulungen Jerusalem me ia ku Antiokia. Selain si e, Jusup Barnabas enda i bas perikopta igambarken sebagai kalak si dem bas ia Kesah Si Badia, dingen teguh kinitekenna. Bahkan ayat 24 ndai jelas kataken perban merandal ke Barnabas bage pe ia dem alu Kesah Si Badia dingen teguh kinitekenna, e maka nterem kalak tek man Tuhan. Jadi labo hanya soal kehebaten Barnabas meritaken kata Dibata, tapi geluhna yakin kal kami jadi usihen man perpulungen kalak si tek i Antiokia, seh maka reh teremna kalak si percaya nandangi Tuhan Jesus Kristus i Antiokia. Bapa nande turang senina si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus, si peteluken e me Saul ntah pe Saulus, ntah pe kenca bertobat gelarna menjadi Paulus. Si seterusna tuhu-tuhu ipake Dibata secara luar biasa jadi alatna guna erberita kerna kabar keselamaten man bangsa-bangsa si labo Jahudi. Arah tokoh-tokoh enda erlajar kita kerna tek dingen ngendesken diri man Dibata sue ras tema PJJ-nta sendah. Hal menarik si peduaken e me kota Antiokia, si paksa si e tuhu-tuhu jadi pusat kekristenan selain Jerusalem. Uga beritana i bas paksa genduari? Pasti lit deba-deba kita nungkun. I bas jaman genduari, Antiokia enggo berubah gelarna jadi Antakya. Ibu kota propinsi Hatay i negara Turki si berbatasan ras negara Suria. Populasi Kristen genduari i negara Turki rikutken catatan Wikipedia hanya kurang lebih 120.000 jiwa. Padahal situhuna melala peristiwa bersejarah kerna perkembangan Kristen terjadi i negara Turki. Tapi rikutken catatan sejarah, melala hal si terjadi makana tading 120.000 jiwa ngenca penganut Kristen i negara Turki. Janah hanya kurang lebih 15 juta penganut Kristen i wilayah Timur Tengah. Piga-piga peristiwa rikutken catatan sejarah, si erbanca penganut Kristen i Turki bage pe i wilayah Timur Tengah reh urakna e me, pemena peristiwa perpecahan antara gereja-gereja Timur ras gereja-gereja Barat tahun 1054. Si peduaken Perang Salib, e me perebutan wilayah kekuasaan kerajaan Barat ras Khalifah Islam, si menjadi korban e me kalak Kristen i bas gereja-gereja Timur nari. Si peteluken e me peristiwa pemusnahan besar-besaran komunitas Kristen i Antiokia, Jerusalem, Kaisarea, Beirut, Edessa, Tripoli, Ako ras Alexandria i bas kurun waktu tahun 1098 seh 1365. Si peempatken peristiwa pembantaian 2000 kalak Kristen Armenia i kota Istanbul, tanggal 24 April 1915, oleh penguasa terakhir Kekaisaran Ottoman. Kenca Perang Dunia si pemena, lit kurang lebih 1 juta kalak Kristen Armenia si ibunuh secara sistematis. Ras si pelimaken peristiwa si terjadi i bas paksa genduari, e me penganiayaan si ilakoken Khalifah Islam Suria Irak ntah pe ISIS. Ya, melala si ngatakenca maka enda merupaken penganiayaan si mberatna sepanjang sejarah kekristenan i Timur Tengah. Bapa nande turang senina, arah peristiwa bersejarah enda ndai, erlajar kita maka kuasa Dibata beliden asangken kuasa-kuasa si lit i doni enda. Uga pa pe jahatna usaha-usaha si ilakoken guna meneken Berita Si Mehuli, Kerna keselamaten i bas Yesus Kristus, Berita Si Mehuli e tetap erberita seh makana kekristenan tetap berkembang, aminna pe reh urakna penganut Kristen i Turki bage pe Timur Tengah. I bas si e tentu kita pe perlu erlajar arah kalak si tek si nggeluh i Turki, bage pe i Timur Tengah. Pasti kalak enda kerina nggeluh alu kiniteken si paguh, si militan, janah tuhu-tuhu endeskenna geluhna man Dibata, sue ras tema PJJ-nta sendah. Jadi bage bapa nande turang senina, mari tetap kita memiliki kiniteken si paguh man Tuhan, ernalem tetap kita man Tuhan. Maka alu bage, aminna pe erbage-bage tantangen perbeben, i sekelewetta labo erbahanca ngadi kita tetap erbahan si mehuli ntah pe ngadi mberitaken Kata Dibata. Tengteng, la pe tengteng waktuna, mari tetap kita mberitaken Kata Dibata, geluhta jadi berkat man kalak si deban. Dibata masu-masu kita. Bapa, bujur kataken kami, katandu enggo aloken kami, pasu-pasu katandu, pasu-pasu kerina kami, nggeluh tetap erpalasken katandu. I bas Yesus Kristus Tuhan kami. Amin.